Assalamu alaikum, aijja Novemboror 25 tarík, 2024, RRB Arkanor hóbor loi aiccí Arman Khan. Onorá hóbor hoilé tulí diyé dé nomborot hoi faribá. Abasore gufon raká zaibou. RRB Arkan Facebook pejore like, follow, share gorí rakó. Hóbor ókkol héntuó sai faribá. Ehón militeri sorkare doriyar saide asé dé Mog bagir gáñthi ókkolor uore hawai hamla ókkol zure sure gorédde híyan zana giyé. Novemboror 24 taríkor din Mondur fossím saide asé dé doriyar hasát Mog bagi táke dé elakar mazé bum hamla gorér. Zaga hín óilde Fatonzar gáñthi, ódde aró doriyar saide asé dé oinno elakar mazé bumbari gorí zadde. Ei militeriye nevittú ódde hawai lainottú dumikkattú mari óraiyér. Ei militeriye Haindafarar gáñthittu niyoli bella nosár. Ar militeri sorkare Mondu cóorore fér dubara kobzat aníballa zure sure ham gorédde. Ehón militeri sorkare hamla gorédde ibá Mog bagire durai di baade zaga híyanor uore militeri abar zaga loi faribálla muka gorédde buli Arkanor hálotore saasita gorédde Rohingya ókkole dóri aiccé. Rohingya zatir uore zure sure insani hók mari gorédde híyan UNor insani hókor babote zimmadar Tom Andrew riport uggúa zari goijjé dé híbar mazé hoiyé. E Mog bagi ókkole Rohingya zatire mone hóde hénde, hóde héndilla kotol gora, maiyafuaindore zulum gora, e dóronor boro boro kosúri ókkol gorédde híyano hoiyé. Híyar baade militeri sorkare yó Mog bagi kobzat raikké dé elakat tákoiya awam ókkolor uore hamla gora, Mog zati ódde Rohingya zatir mazé hoçahoçi bari zafan horkot ókkol gorédde híyano hoiyóre aiccé. Ar militeri sorkare hítarar muhálef parti ókkolor uore kotol gora, zulum gora, héndilla horkot ókkol zure sure gorédde híyan hoiyé. Duniyar mazé boro boro gordis ókkol soledde híyanolla Bormar uottú nozor homi giyói dé híyanore muka hásil goríyore militeri sorkare mone hóde héndilla kosúri ókkol gorér híyano lattar mazé hoiyóre aiccé. Ehón Mog bagi ókkole beca beci zaga ókkolore kobza goijjé. Hé Mog bagir kobzar tole asé dé awam ókkol beci hótara hálotor mazé asé dé híyan riportor mazé zahér goijjé. Mongdur Naidilot tákoiya Rohingya ezzon mas dóri aiyé dé hétunot Mog bagiye matásé guli mariyóre mot goijjé dé híyan zana giyé. Mori giyé dé manúic híba óilde Mondur Naidilor Kunafarat tákoiya Zolil Ahmodor fua guraiya. E manúic íba goto giyé dé hoek mac age dóri Mog bagir lorai zoriya fara sáriyóre IDP kemot táke dé uggúa manúic. Novemboror 24 taríkor din házuinar thaimot Kunafarar híkkattú hálottú mas dóri aiyé dé thaimor mazé Mog bagiye guli maijjé dé. Ehón decór bútore honó hassormo nai dé héçe nizor femili salaibálla mas dóriyóre zibon guzara goré dé uggúa gorib manúic. Endilla hále nale mas dóitto zaibar cót Mog bagi ókkolore thiañ ókkol saman ókkol diya foré. Kintu eto duk hocto gorí hádde eçé mazé Mog bagi ókkole Rohingya zatire mondokka kotola kotoli gorédde. Gulir zohóm loiyóre Dargafarat asé dé Mog bagi ókkole dabai goittó nizailé yó matár mazé guli foijjé dé yián loi mot óiye. E Mog bagi ókkole Mondu ódde Busidong cóoror elakat kobza goijjé dóri Rohingyar uore age solto zulumottú bare hoek cótto gúnna zulum barai félaiye. Ziyánor zoriya Rohingyattu zibon guzaitté muckil óiye dé buli Rohingya ókkole hoiyóre aiccé. Mori giyé dé manúic híbattu fañszon foijjonto fuain asé. Híba gorib manúic. Mog bagi ókkole Rohingya zatir uore eto boro gordic anédde, insani hók mari gorédde yián oboddac ói giyé goi. RRB Sóiyod Funer cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.